Salut tout le monde, salut les élèves de deuxième année collège. Lamzabri. Alors, Oulidati, donc, le cours il est concerné par les trois classes, les A, les B, les C. Alors, بالنسبة les A, فديجا عندكم هذا لو سيبور هذا اللي غنخدم عليه. بالنسبة les B و les C, كاين اللي غيلقى هذا لو سيبور هذا ديجا في لو دوكيومون اللي داوه لي بارون ديالكم. كاين اللي ما غيلقاش. دو توت فاصون غادي نخلي فورما الكترونيك غادي لونسي هاد في الجروب قبل ما تشوفوا هاد الفيديو هادي. فوالا. الوغ غادي نبداو لو كور ديالنا. نحاولوا ما امكن غير نكونوا شويه ريدويت. فوالا. Application de la propagation rectiligne de la lumière. Alors, il a من le titre donc déjà شفنا حنايا la propagation rectiligne de la lumière. Voilà. Donc le cours هذا عنده علاقه بالكور اللي فات. Alors دابا كنشوفوا غير les applications ديال هاد la propagation rectiligne de la lumière. غادي نبداو اول حاجه c'est la chambre noire. Alors la chambre noire, définition. Alors la chambre noire est une boîte formée de substances opaques dont l'une de ses faces est percée de petits trous le sténopé de diamètre réglable. La face opposée constituée de papier calque translucide qui servent d'écran. غادي نشوفوا هذه l'image هذه. Voilà. Alors هذه l'image هذه c'est une image explicative. Alors شنو عندي هنايا؟ عندي un objet lumineux par exemple واحد bougie هنايا c'est une bougie. Alors هنا le diaphragme هنايا la face اللي هي en face مع هاد البوجي هادي عندنا diaphragme ou bien هو اللي كنسميوه لو ستينوبي هو اللي سميتو لو ستينوبي لو ترو وعندنا profondeur وهنايا في هاد لابارتي هادي كناخدوها écran اللي قلنا كتكون constitué de papier calque. C'est un milieu qui est translucide. Alors درت واحد l'exemple هنايا باش نزيدو نفهمو اكثر. Par exemple هادي c'est une boîte noire. Voilà, c'est un corps qui est opaque. هاد لا فاس هادي اللي هنايا كيف ما كتشوفوا. Alors j'ai percé un trou. هو كيبان لينا هنايا. C'est un trou هنايا. Voilà. Et dans l'autre face, on a un papier calque. Voilà. Alors, quand je vous maintenant un objet lumineux, par exemple ici, devant la boîte. Par exemple, on a un objet. Voilà. On va dire la boîte. Donc, d'autres l'objet, considérant c'est un objet lumineux qui trouve le trou. Et on peut arriver à voir, de la partie, on peut arriver à voir l'image ديال le corps ديالي وغادي نشوفوا كيفاش غيولي يبان هاد لو كور. دونك عندنا باغ اكزومبل ا بي ها هو بحال هكذا لو بوين ا لو بوين بي. الوغ منين كيدخل هاد لو بوين ا في هاد لو ترو هذا لاحظوا معايا شوفوا المسار ديالو. الوغ كيولي هنايا في هاد لابارتي هادي كنسميوه بوين ا بريم. الوغ دابا غادي نشوفوا بوين بي. الوغ هذا c'est quoi? C'est un rayon lumineux, voilà. Alors qu'il trouve là de la partie à dire quand je chauffe l'écran on est quand c'est mieux B'. Ça veut dire B' c'est l'image de point A et A' c'est l'image de point A. L'adna la bougie. Donc adna hnaïa c'est l'écran. Donc on arrive à voir la bougie, mais à l'envers. Mais quand je chauffe مقلوبة. Alors هذه هي l'image ديالنا كامل. Voilà, ça c'est le premier rayon. Deuxième rayon, alors on a distingué les deux rayons par des flèches. Le premier on a fait bien la première rayon درنا غير flèche وحده كيف ما كتشوفوا. Deuxième درنا deux flèches. Alors سمينا هذا قلنا le sténopé اللي قلنا c'est de diamètre qui est réglable. يعني هذا le diamètre ديال هذا le trou هذا c'est réglable. يعني نقدروا يعني نزيدوا في هذا le diamètre ديالو ولا نقصوا منه. Alors bien sûr ça c'est le profondeur. Voilà, profondeur اللي هو في هذه la boîte هذه اللي خدينا بهذا الشكل هذا من هنا لهنا c'est le profondeur. C'est bien. Donc نشوفوا observation. Alors, après avoir placé une bougie allumée devant le trou dans la boîte noire, on voit que l'image obtenue de la bougie est à l'envers, sur l'écran et ayant les mêmes couleurs. Conclusion. Alors, basé sur le principe de la propagation rectiligne de la lumière, la chambre noire donne une image qui est A', B', qui est هذه. Voilà, l'image A',
B', renversé, le bas, voilà, d'un objet lumineux A, B. Remarque. Alors, les remarques, il faut les apprendre. Voilà. Alors, je nous galons faire les remarques. Plus le diamètre d'un trou ou bien du trou est petit, il y a le diamètre le trou il est صغير. Voilà le diamètre alors je nous galons plus l'image est plus nette et moins éclairée بمعنى l'image كتبان واضحه ولكن الاضاءه ديالها قليله شويه voilà c'est très logique parce que le diamètre il est très petit يعني الضوء اللي غيدخل في هذاك لو ترو قليل بزاف ولكن l'image كتبان واضحه voilà ولكن l'éclairage il est moins éclairé en fait. Alors نشوفوا عاوتاني deuxième conclusion ou bien deuxième remarque, plus la distance entre l'objet lumineux et le trou est petit, plus les dimensions de l'image sont grandes. Je m'entends là. Alors la distance entre quoi? Entre l'objet lumineux et le trou. اللي هو إلا خدينا في هذا المثال هذا alors اللي هو la bougie ديالنا trou كاين هنا. Donc on parle de cette distance là. كنهضروا على هاد la distance هذه. Alors إلا كانت هذيك la distance مالها est petit إلا كانت صغيرة plus les dimensions de l'image sont grandes. Alors يعني شنو معناتها يعني le dimension ديال l'image ديالنا غتكون كبر. C'est très simple. Voilà, نقدروا كاع نديروا واحد ليكزامبل بسيط. مثلا ناخذوا واحد لو كور مثلا AB مثلا ها هو A و B وناخذوا مثلا واحد لو ستينو بي هنايا ونرسموه حنايا مثلا. فوالا الوغ غيكون عندنا واحد البروميير غيون غيدخل بهذا الشكل هذا. فوالا فوالا و لو دوزيام غيون غناخذو على اساس يكون بهذا الشكل هذا. فوالا غتعطينا الوغ هنايا هاد لو غيون غيعطينا البوين ا بريم وهاد لو غيون هذا غيعطينا البوين بي بريم. فوالا الوغ كيف ما كنشوفوا غيعطينا شنو؟ غيعطينا البوين ا بريم بي بريم. الوغ فهاد لا ديستونس هادي دابا سيبوزون معنا عندي مثلا ا بريم بي بريم فهي بعد شويه. ها هي مثلا هنايا عندي ا و بي مثلا هنايا. الوغ غادي يكون عندي ميم غيون اللي غيكون هنايا ولكن هنايا ملي غنجي نرسم شوفوا قداش غادي يجي. فهو غادي يجي صغر ا بريم بي بريم في هاد الحاله هادي غادي تكون صغر من هنا لهنا. يعني كل ما قرب لوبجي ديالي للستينوبي اللي هو هذا كل ما كان كبر. الوغ هنايا اللي هو بالفيولي فهو كان بعد والصوره ديال ا بريم بي بريم فهي صغيره هي هذه من هنا لهنا. باغ كونطخ ا بريم بي بريم فالصوره ديالها الطول ديالها هذه ديمونسيون ديالها فهي كبر. فوالا حنا فهمنا دابا هذا المثال هذا. Alors, plus la profondeur, d'abord je fais le troisième exemple, ou bien troisième remarque, plus la profondeur, la distance entre le trou et l'écran est grande, plus les dimensions de l'image sont grandes. D'abord, il y a la profondeur. Profondeur, اللي قلنا هي هذه من هنا لهنا. هذه البروفوندور. Alors, شحال ما كانت هذه البروفوندور هذه مالها فهي كبيرة. Alors, les dimensions de l'image seront grandes. Alors, مثلا حنايا مثلا غادي نزيدو حنايا في هاد البروفوندور باغ اكزومبل. الوغ شوفوا معايا. الوغ شوفوا ليماج مثلا ا بريم بي بريم فهي غادي تزيد تكبر هنايا. مثلا ها هو ناخذوا حنايا بروفوندور اللي ولا عندنا هو من هنا لهنا. سي بيان الشكل شويه جا كومبريسي ماشي مشكل غادي نحاولوا ما امكن نستوعبوا. الوغ ها هو انا غير زيد طولت هذا اللي بالفيولي. شوفوا معايا دابا ا بريم بي بريم قداش ولات. فوالا علاش؟ حيت زدنا في لا بروفوندور. فوالا كل ما زادت هاد لا بروفوندور هادي ليماج حتى هي فهي ا بريم بي بريم فهي تزاد. انا كنهضر على ليماج اللي هي ا بريم بي بريم اللي هي هادي بالفيولي اللي هي هادي ديال هادي. فوالا نشوفكم في الفيديو الجاي.